Deh mandi sanak, jan lupo subscribe Karitiang Sinema, atakan loncengnyo, like, share ka kawan, nak samo bagalak-galak awak ndak. Pupuk lado maha, pupuak maha, dilap-lap mode ko je lai. Supayo lado ari acak juo. Supiak di rumah, karajo eh, berang ka berang, berang ka berang. Urang setoran, suruah ci bini, bini cek lai. Bantuak kayo. Rasaki alang indak dimusang, rasaki musang indak dialang. Rasaki alang indak dimusang, rasaki musang indak di... Hah? Tas? Awak tadi kamari ndak pakai tas tu. Dicaliak je nak baa kiro ko badoso ado kah? Sudah sumbayang deh. Ambiak lah, eh. Hah? Pitih. Ayo. Ko tas sia? Beh, gak isi sabalahnyo. Wah, iyo. Diambiak. Badoso ado. Ndak diambiak, diambiak juo urang lain ko. Hah? Ado namo siko ah, KTP. Nama Sutan Balun. Iko harus diantaan ka rumah alek ko. Karano iko bukan hak awak. Kalau dulu, iko langsuang lantuang aja ko nyo. Parei. Oh. Kalian nak mangaji? Indak. Urang mangaji surau tu. Awak libur. Ah, kini ko baa ko, baa rancak ko lai. Dimbaliakan ndak? Manga lo dibaliakan. Jaleh ko rasaki mah deh. Sabanyak ko pitih. Dibaliak lo liak. Tapi ndak usah lah. Cukuik dulu je lah mamakan-makan pitih mereko. Pitih nan ndak hak-hak awak ko. Badoso awak. Awak iduik ko dipakai sabanta nyo. Akhirat dipakai lamo. Kalau awak makan hak nan ndak punyo milik awak, otomatis iko doso. Doso dipikian. Kalau doso dipikian ko, kan, Makan juo kadang-kadang. Ko dapek rasaki dari Tuhan sabanyak ko. Di musajik tu tampek tu lai. Kan rancak tu, barasiah pitih tu. Ambiak lah tu. Eh, jaleh pitih ko baliak lu. Bisa tu. Ndak hak awak tu, ndak halal. Baliak lu. Pak. Yo. Oh. Banyak paling ini, Pak. Alhamdulillah lagi. Oh, iyo, rancak buah, Pak. Pak. Iko baru baambiak lah, Pak? Baru panen lah, Pak? Baru panen. Iyo. Eh, pistol, pistol. Oh. Ka sinan, sinan tagak. Anu, Pak. Ha. Awak ka, yo, ka mintak tanyo, batanyo nak ka Apak ni, Mas, Pak. Eh. Mancari rumah Sutan Balun, Pak. Sutan Balun. Sutan Balun. Sutan Balun. Tahu, Pak? Pindah. Urang. Oh, lah pindahnyo mungkin. Lah pindah? Ya. Biasonyo dari siko, ah. Berarti ko alamaik lamo, Pak, eh? Ah, iya. Eh, kama lah dicari. Ya, Pak. Ya, Pak, maaf, Pak, mangaduh lah karajo, Pak. Ndak, Pak, ndak salah. Ya, Pak. Makasih banyak, Pak. Yo, sasamo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh, mana? Dah. Dah, Sutan. Udah, Sutan, balun. Oh. Bagudang mah. Dah. Katonyo dah. Rumah Sutan Balun, Mas, ko dah. Tahu lu dah. Pasti dah. Ya. Rumah tingga, ya. Model ko penampilan den, nah. Kamuah juo ambo ko. Ndak takuik sinan alah tu lah. Wah, iyo tadi mah. Halo, Mang Ojek. Anu ni, jalan Syekh Ibrahim Musa ni di mana, Bang? Oh, saya tahu itu. Tahu. Tahu. Kalau jalan Bukit Kaluh, tahu? Bukit Kaluh. Tahu? Ya, tahu. Bisa? Ya, bisa. Tahu sih itu semua. Ya, ya, ya. Ya. Ah, Bang. Oh, ya. Kalau rumahnya Sutan Balun, tahu nggak? Oh, Sutan Balun sini dekat. Dekat? Ya, dekat. Oh, kalau dekat, ngapain saya naik ojek? Ah. Makasih banyak, Bang. Ya, tak apa-apa lah. Ah, karambib ajo tu mah. Tadi ajo ambo bilang jauh, biar naik ojek. Ndak jadi deh pecah telur. Ah, ko ni. Uda ambiak kan? Ado ambiak, Da. Tolong baliakan capek. Awak ado ambiak, Da. Awak tadi dapek awaknyo, Da. Dapek kan? Dapek kan? Dapek je bagi kambali-balian. Ndak ado ambiak, Da. Tadi awak surang sumbayang di musajik mah. Ado je barang nampak awaknyo. Awak ado ambiak, Da, sumpah. Musajik. Oi, awak ndak ado pai ka musajik doh. Kini ko baliakan capek. Tolong baliakan capek. Kalau ndak, ambo kado ka polisi. Nah. Ndak ado ambiak, Da. Baliak ndak? Ndak ado ambiak. Bini ni berang-berang tu. Ndak ado ambiak, Da. Tolong, tolong. Emangnyo Uda kahilangan apo? Cincin. Cincin kecek Uda nyo. Namo Uda sia? Namo den batanyo. Ajo Barek. Ndak ado urang ndak tahu di siko jo den lah. Karano dikenal siko urang ko. Ajo Barek kecek. Tadi nan dapek tu tasnyo. Jadi sia nan ambiak cincin tadi? Mantu den tu. Nah. Tolong je. Eh, lah salah urang lo den nah. Mak. Assalamualaikum, Mak. Tempat tanyo aja, Mak. Rumah Sutan Balun di ma siko, Mak? Oh, di muko tu. Di muko ko? Yo. Paling ujuang mana? Makasih banyak, Mak. Assalamualaikum. Rumah Sutan Balun di ma siko ni? Tu di ujuang tu. Di ujuang? Iyo, di ujuang tu, Bang. Oh, iyo. Iyo. Makasih banyak, Nek. Iyo, ko bantuak ko. Assalamualaikum. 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 Numpang tanyo sajo. Apo di siko rumah Sutan Balun? Iyo. Iyo. Buliah ambo masuak? Ado paralu sabanta. Assalamualaikum. Jadi, apo mukasuik datang kamari, Ga? Jadi, mano ko, Mak? Iko tas den ko, Mak. Iyo, tas Amak. Ang ambiak-ambiak tas den. Indak ado, Mak, ambiak. Alah, paniak den mancari kin kamari, ang elo ambiak lo baliak. Tahu, Mak, den larian tas ko di rumah. Iko tas lagi. Tunggu lu, Mak. Dangan awak ngecek lu. Iyo, apo? Lah, tadi ambo kalua dari musajik sudah sumbayang. Ambo mancaliak tas ko ado di teras musajik. Jadi, pas ambo bukak, ado pitih merah, mangkonyo ambo cari ado KTP siko. Mangkonyo ado namo Sutan Balun, Sutan Balun ko sia? Den. Namo Mak, Mak Itam. Tapi namo Mak, Mak Sutan Balun siko, foto-foto Mak Itam tu bingung awak tadi. Kan iko, Edi Satria, ndak ado Sutan Balun siko. Ang lai pandai baco ndak? Ndak pandai baco kan? Oh, namo petugasnyo Sutan Balun. Eh, karambia. Hah, tas dulu. Mak, tunggu lu. Lah. Panek den mancari tadi, den baliak-baliak ni kasua. Tas Amak singgung awak caliak tadinyo. Isi ndak ado awai-awai, buliah Mak pariso. Ah, ado kurang, Mak. Bayanglah tu. Nah. Payah urang mancari model karak ko kini ko mah. Iyolah, Mak. Jujur elok lo lai. Yo. Biaso kalau di urang ko lah lewat ko mah. Tadi sempat berubah makna dia tu. Ha, tu lah indak. Tapi ado baru baramal lo, pulang dari masajik, nampak pitih banyak, bacilok tu rusuh dia. Iko banyak ko guno ko. Ah, tarimo kasih lah, Karak. Ah, sabagai ucapan tarimo kasih mamak ka Karak ko, ah. Ya. Ah, Karak ka Mak jodohan jo anak ambo. Ah, ndak usah lah, Mak. Ah, ndak baa doh. Urang jujur, urang elok, itu bana ka anak-anak ambo. Ah. Ndak usah lah, Mak. Mangecek mereka. Pa, kalau Apa bisuak ka manjodohan ambo, cari urang tu jujur, elok, karak lah untuak jadi pamimpin. Ndak baa doh, tu nah. Ah. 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 Hei! Hei! Ah. Tapi ndak usah lah, Mak. Baa ndak usah? Awak lah bini, Mak. Ndak baa doh. Ah, bara nomor bini sinan. Bialah Mak telepon. Sabananyo lah, Mak, ko. Ya, Mak teleponan. Amak minta izinan. Awak yang minta izinan. Indak. Bara nomor eh? 08. 08. 13. 08, 13. 32. Ah. 98. Ah. 59. Ah. 04. Telepon ah. Namonyo Alimah. Halo. Assalamualaikum. Alimah kah? Ha. Bini si Karak ya? Ya. Ha, ya. Ha, iko. Ha, si Karak, ayo. Ha, minta izin ko ah. Ha, iyo nyo ka maambiak bagai minantu ambo, calon anak-anak ambo. Ha, ndak nyo elok sabananyo. Ndak baa dah. Ha? Ndak baa. Ndak baa dah, Mak. Iyo, ndak baa, ndak baa nyo dah. Ah, itu, itu. Mangecek nyo. Agak, agak. Ndak baa nyo dah. Halo, Alimah. Sabananyo Alimah maizin Ajo nikah ciek lai ko? Iyo bana. Kama lah si Karak tadi, eh? Nah, di ma lari dek ko, ah? Ayo. Di pondok ko, eh, mungkin, eh, ko. Cari, ah. Iyo bana. Yo, agak rancak pado Alimah sen, eh. Iyo, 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 bana, Alimah. Ai, nak kama ka dicari bini elok takah Alimah ko, kurulan. Den, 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 cinta bana jo ko nye. Alimah. Lai izin Alimah jo bini ciek lai. Ayui, buliah. Eh, karambia. Lalok jang baru. Eh, ya, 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 nak salah jang, Dok. Iyo bana, sayang. Indak baa jo bini duo ko. Iyo bana, sayang. Bini duo. Iyo. Ayo, iyo. Eh, kalah, oi, oi. Tangah ari ang mah mimpi ang, ndak batampek-tampek je mimpi ang tu doh. Di hotel mimpi ko, biliak. Astagfirullah. Rabo je kena caliak ang tu. Ah, mimpi ang tu. Mangan jago den mimpi. Mimpi ang tu ndak batampek. Mimpi nan rancak tu antah ko, bini duo je lah dah. Bini duo. Cito setek, cito setek. Akan kemana lagi kau kejar mimpi tadi ni? Nyo tahu lo cerito, eh. Karambia, menghayal juang sawah lah, lai. Nyo tahu juang baca cerito, eh. Tonton di Kristen Cinema, ya, lai. Lah. Kristen Cinema apa? YouTube. YouTube. Ah, apa tadi deh? Deh. Subscribe, like, komen, share kali. Lah. Tonton di Kristen Cinema. Subscribe, comment, and share. Dadah. Ngaduh je.